listopadzie pada deszcz, wiatr po niebie goni chmury, opadają liście z drzew. Dzień jesienny, czas ponury, chociaż trudno, chociaż źle, i żołnierska ciężka dola, w taki dzień żołnierze szli na bitewne, straszne pola. W listopadzie młodzi chłopcy nie czekali. W listopadzie młode serca Polsce dali. Na więzienie nie przystali, na niewolę nie zgodzili. W listopadzie niepodległość wywalczyli. Kwitną wrzosy pusto już i ogniska wygaszone. Nie ma chłopców w polu mgła, każdy swoją poszedł stronę. Będą teraz godnie żyć, już nie trzeba poświęcenia. W domu kwiaty minął czas, ból trwogi i cierpienia. W listopadzie młodzi chłopcy nie czekali. W listopadzie młode serca Polsce dali. Na więzienie nie przystali, na niewolę nie zgodzili. W listopadzie niepodległość wywalczyli. W listopadzie młodzi chłopcy nie czekali. W listopadzie młode serca Polsce dali. Na więzienie nie przystali, na niewolę nie zgodzili. W listopadzie niepodległość wywalczyli. Jeszcze jeden listopad do okna zapukał żółtych liści szelestem i znów nas odszukał, nas, zapatrzonych w przeszłość, w dni klęski chwały, które nam po przodkach w spuściźnie zostały. 11 listopada obchodzimy rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Po 123 latach niewoli nasz kraj wyzwolił się spod panowania zaborców Rosji, Prus i Austrii. Przez ponad wiek Polska nie istniała na mapie świata. Żył jednak naród, jego kultura i obyczaje. Aby uczcić święto narodowe, a jednocześnie uświadomić wszystkim, że nie zatrze się wśród nas znajomość ważnych dla Polski wydarzeń historycznych, przedstawiamy wizję Polski tamtych czasów oraz najważniejsze wydarzenia z naszej historii, od rozbiorów do odzyskania przez nasz kraj niepodległości. Słowo. Może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy? Tak, to słowo bardzo ważne. Jeśli słuchać umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz. Łatwo je zrozumiesz.
nie pozwoli cieszyć się swobodą i zamieszka bez pytania w twoim kraju z tobą. Potem bardzo się panoszy, rządzi i wymaga, wreszcie mówi, że tak lepiej, że tobie pomaga. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Tak poznałam, zrozumiałam słowa najważniejsze. Niepodległość znaczy wolność, słowa najpiękniejsze. Niepodległość znaczy wolność, słowa najpiękniejsze. Narodzie, niegdyś wielki, dziś w smutnej kolei wyzuty z sił, bogactwa, sławy i nadziei. Co niegdyś mocą miecza i nauk wyborem postronnych byłeś dziwem, pogromem i wzorem. Dziś pod jarzmem zhańbienia, klęsków i niewoli dumnym jesteś igrzyskiem i pastwą swa woli. Ty, coś orężem obce przemierzał narody, patrz, co z tobą zrobiły domowe niezgody. Chociaż Polski nie było na mapie, Polacy raz po raz czynili wysiłki, by odzyskać wolność. Jan Henryk Dąbrowski utworzył Legiony Polskie we Włoszech. Nie zdołały one wyzwolić ojczyzny, ale walcząc u boku Napoleona, przyczyniły się do utworzenia zalążka państwa polskiego pod nazwą Księstwa Warszawskiego. Z pomiędzy bojów i gradów ognistych, wierna swej sprawie, niedostępna znaków, szła wolnym krokiem do siedlisk ojczystych garstka Polaków. Skoro lud postrzegł, jak wzdęte wiatrami białe z czerwonym proporce migają, wstrząsnęło się miasto radości głosami. Nasi wracają. Niedługa radość. Każdy pyta chciwie, kędyż jest wódz nasz dzielny, okazały, co nam tak długo przewodził szczęśliwie na polu chwały? Dwudziestego listopada wybuchło powstanie listopadowe zorganizowane przez sprzysiężenie podchorążych piechoty Piotra Wysockiego. Polacy byli słabo przygotowani do wojny z Rosją. Powstanie upadło. Za niepodległość, całość i wolność ojczyzny naszej oddali życie najlepsi synowie ojczyzny. To był ten pierwszy polski listopad. Pozostały po nim groby, wygnanie i tęsknota za tą, co nie zginęła. I wtedy rozpoczął się okres niebywałych prześladowań. Język polski przestał być językiem urzędowym. Wielu patriotów udało się na emigrację. Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie, dla darów nieba tęskną mi, panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczny Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony, tęskno mi, panie.
zaklinam, niech żywi nie tracą nadziei i przed narodem niosą oświaty kaganiec, a jeśli trzeba, na śmierć idą po kolei, jak kamienie przez Boga rzucane na szaniec. Dziś we dnie nie odwiedził anioł polskiej doli i płakał, szumiąc w mroku skrzydłami srebrnymi. Jak gdyby chciał powiedzieć, umierasz powoli, samotny, tak daleko od rodzinnej ziemi. Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj, nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj, kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić. Ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos potrafią rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadejdą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. To nasze miejsce, to nasz kraj. Nie wszyscy jednak tylko rozpaczali za utraconą ojczyzną. Byli przecież tacy, którzy nigdy nie pogodzili się z losem. Przebywając na emigracji, utrzymywali ścisły kontakt z krajem. Wysyłali do Polski emisariuszy, którzy przygotowywali społeczeństwo do walki. A potem przyszła wiosna ludów, ożywczy ruch wolnościowy Europy. Bił się lud Francji, Włoch, Austrii, Niemiec. Ruchy rewolucyjne, choć stłumione, stały się zapowiedzią przyszłych zmian społecznych. Polacy także rzucili się w wojenną zawieruchę i rozproszyli po całej Europie, walcząc o wolność waszą i naszą. Na Węgrzech padł niedawny bohater powstania listopadowego, generał Józef Bem, o którym tak pisał Norwid w żałobnym rapsodzie. Czemu, cieniu, odjeżdżasz ręce złamawszy na pancerz? Przy pochodniach, co skrami grają około twych kolan. Miecz wawrzynem zielony i gromnic płakaniem dziś polan. Rwie się sokół i koń twój podrywa stopy jak tancerz. Wieją, wieją proporcje i zawiewają na siebie, jak namioty ruchome wojsk koczujących po niebie. Trąby długie wełkaniu aż się zanoszą i znaki pokłaniają się z góry opuszczonymi skrzydłami, jak włóczniami przebite smoki, jaszczury i ptaki, jako wiele pomysłów, któreś dościgał włóczniami. Kolejny zryw Polaków to powstanie styczniowe. Kolejna próba, by uczynić kraj wolnym. Niestety zakończona klęską. My ułani zawołajmy, chwała Bogu w świat, a będzie Polska swobodna. Czyż Polak nie chwat? Wszakże teraz nie ma pana, a chłop to nasz brat. Niech żyje Polska kochana, aż na cały świat. Tych strzelcy was nad nami morze biały, a przeciw nam świetlny stoi wróg.
Teraz zaborcy z wielką siłą zaczęli kraj germanizować i rusyfikować. Język niemiecki wprowadzono w szkołach. W tym języku uczono nawet religii. Do historii przeszedł strajk dzieci we wrześniu w 1901 roku, które nie chciały uczyć się po niemiecku. To była ich walka z zaborcą. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Marzenie Polaków o odzyskaniu niepodległości zaczęło się spełniać na początku XX wieku. W 1914 roku, kiedy po raz pierwszy w historii trzech zaborców stanęło przeciwko sobie w I wojnie światowej. Człowiekiem, który przyczynił się do odzyskania niepodległości, był Józef Piłsudski, twórca Legionów Polskich walczących z zaborcami. Kto, jak on, nasz brygadier Piłsudski, Polskę w sercu, śmierć w tornistrze nosił. Kto jak on, pamiętajcie to imię, co z tęsknoty do Polski wyrosło, gdy wróg deptał ją z buta wyniosłą, całą stojącą w ogniu i w dymie. Ten żołnierski wysiłek nadludzki wy swym dzieciom w kolebkach przekażcie, bo jak w burzy kapitan na maszcie stał dziś w Polsce brygadier Piłsudski. 6 sierpnia 1914 roku z krakowskich oleandrów wyszła gromada młodych zapaleńców, którzy gotowi byli rzucić na stos swój życia los. Wiódł ich brygadier Józef Piłsudski. Człowiek, który stał się wkrótce ucieleśnieniem wszystkich polskich snów o potędze, wszystkich narodowych nadziei. A teraz nam się znowu jęła marzyć Polska, co sobą będzie gospodarzyć i siać, i zbierać do własnego gumna. A teraz nam się znów śni polskie państwo, co mu za pieczęć już nie będzie trumna, lecz wielkie w świecie słowiańskim hetmaństwo. A potem dalej Polska nam się marzy, wielka, kapłańska, słowiańskich ołtarzy, dzielnością, mocą i mądrością wielka, mistrzyni życia i nauczycielka. W świecie zagubiona, chudym latom wiecznie wierna, z twarzą szarą, niespokojną, pod sklepami w tłum wciśnięta, kołysana pszenicami, posiekana wojenkami, twoja Polska, nasza święta Polsko, Polsko naszych zdarzeń, Polsko smutków, klęsk zawieje, Polsko, Polsko naszych zdarzeń, Polsko, Polsko mej nadziei. Niecierpliwa, gniewna, chmurna, wciąż daleka od przystani. Polsko biedna, ale dumna, Polsko, służeś ty za pani. Z dni sierpniowych podźwignięta, skruchych skorup poskłonięta,
składana. W prawdzie słów odnaleziona na pożytek przyszłym latom, swego gniewu odrodzona, by nie spytał syn twój kiedyś: a ty gdzieś był wtedy, tato? Polsko, Polsko naszych zdarzeń, Polsko smutków, klęsk, zawieje. Polsko, Polsko naszych marzeń, Polsko, Polsko mej nadziei. Niecierpliwa, gniewna, chmurna, wciąż daleka od przystani. Polsko biedna, ale dumna, Polsko, cóżeś ty za pani? Polsko biedna, ale dumna, Polsko, cóżeś ty za pani? Przyśniła się dzieciom Polska, czekana przez tyle lat, do której modlił się ojciec, za którą umierał dziad. Przyśniła się dzieciom Polska, w purpurze żołnierskiej krwi, szła z pola bitwy gościńcem, szła i pukała do drzwi. Wybiegły dzieci z komory, przypadła Polsce do nóg i patrząc w mrokach przyziemnych, posępny czai się wróg. Dobywa ostre żelazo, z bujecką podnosi dłoń, więc obudziły się dzieci i pochwyciły za broń. Podniosły w groźny wir bitwy zwycięski parol swych snów i osłoniły przed wrogiem własnymi piersiami lwów. Na progu Polski idącej układły na wieczny sen swych oczu modre bławaty i płowy swych główek len. Wymodlili ją wreszcie poeci i z niewoli wyjęli jak z torby pielgrzymowej. A wszystko zaczęło się w 1914 roku, kiedy po strzałach w Sarajewie rozpoczęła się pierwsza wojna światowa. Wielu Polaków stanęło znów do walki, wierząc, że droga do wolnej ojczyzny prowadzi przez krew i blizny. Po upadku powstania styczniowego trzeba było czekać pół wieku na kolejną możliwość podjęcia walk o niepodległość. Wybuch pierwszej wojny światowej stworzył tę szansę, a Polacy potrafili ją wykorzystać. Wnukowie powstańców z 1863 roku wypełnili ich patriotyczny testament. Wywalczyli wolną Polskę. Gdy obchodzimy rocznicę Polski niepodległej, pamiętamy i o tych, którzy zachowali wiarę w odrodzenie państwa polskiego. Za tę wielką sprawę walczyli i ginęli. Zbrojnych tędy przeszło, sporo się przelało łez, lecz wracali tu z orkiestrą, bo zwycięstwo jedno jest. Więc szumiały dla nich wierzby i zakwitał biały bez, kiedy szli do niepodległej spoza gór i rzek. Niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie, jest. Uskrzydlona bielą orła, bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna, już nie zniknie nigdy z map, bo jest nasza, bo jest.
jest wolna, bo na imię Polska, Polska ma. Się czerwieni mak, a już wpisał czas w historię, tyle nowych dni i dat, wszystkie znane i wciąż bliskie, bo dotyczą przecież nas i tej nuty chopinowskiej.